හොඳයි, හැම දෙනාම සාධු නාදයක් පවත්වන්න. තිසරණගත ආජීව අට්ඨමක සීලය සමාදන් වීම සඳහා නමස්කාර පාඨය තුන් වතාවක් කියන්න. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇāgamanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pisuṇā vācā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pharusā vācā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Samphappalāpā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Micchā ājīvā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. මේ තිසරණ සහිත වූ ආජීව අට්ඨමක සීලය මාර්ගඵල නිවන් පිණිසම හේතු වේවා. Tisaraṇena saddhiṃ imaṃ ājīva aṭṭhamaka sīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Kelaniya රජමහා විහාරාධිපති අවසරයි කොල්ලුපිටියේ මහින්ද සංඝරක්කිත මහා ස්වාමීන්ද්‍රයන් වහන්සේ වරක් ප්‍රමුඛ විහාරස්ථානයේ වැඩ ඉන්න මහා සංඝරත්නයත්, එවැගේම බොහෝ දුර බැහැර ගෙවාගෙන මෙම ප ဋ ාණ සද්ධර්මය ශ්‍රවණය කිරීම සඳහා, එවැගේම මෙම පින්කම් වලට අනුග්‍රහය පිණිස අප කෙරෙහි අනුකම්පාවෙන්ද, එවැගේම ශාසනික හැඟීමෙන්ද යුක්තව මේ ශාසනය චිරාත් කාලයක් පවතුනු කැමති වූ වැඩම කරන ලද වැඩ සිටින සම්පූජනීය මහා සංඝරත්නයේ පාද නමස්කාර කොට පිළිගනු ලබනවා. ස්වාමීන්ද්‍රයන් වහන්සේලා සියලු දෙනාටම අපගේ නමස්කාරය වේවා. ලෝකය පුරා විසිරී සිටින බොහෝ දෙනා අද මේ උතුම් ධර්ම දේශනාව, ධර්ම සජ්ජායනාව, මහා පින්කම සමග ඒකාත්මික වෙනවා. එවැගේම නිර්වාණ ద్వාර YouTube නාලිකාව ඔස්සේ අද මෙම ධර්ම දේශනාව පටිගත කරලා මේ ඇත්තන්ට විකාශනය කරන බවත් සඳහන් කරන්නේ බොහොම ප්‍රීතියකින් යුක්තව. මොකද ඔය ඇත්තන්ට මේ ධර්ම දේශනාවන් නැවත නැවත ශ්‍රවණය කරන්නට අවස්ථාව සලසා දීලා ඒ මාධ්‍ය ආයතනයන් විසින් සිදු කරනු ලබන මෙහෙයත් අපි අගය කරනු ලබනවා. අද දවසේ අපි ලෞතර සම්මා සම්බුද්ධ සර්වඥයන් වහන්සේගේ පාදස්පර්ශයෙන් පිදුම් ලැබූ, එවැගේම මිනිපළඟ තැන්පත් කරන ලද භාග්‍යවතුන් වහන්සේගේ ධාතුන් වහන්සේලා වැඩ සිටින ඒ ଐතිහාසික කැලණි රජමහා විහාරස්ථානයේ සිට පස්වෙනි පට්ඨානාභිවන්දනා පින්කම සිදු කරන්නේ. විශේෂයෙන්ම අපේ බලාපොරොත්තුව මේ පට්ඨාන ශ්‍රී සද්ධර්මය ලෝකයෙන් අතුරුදහන් වන්නට නොදී ඉතාම ඉක්මනින් අපේ සැදැහැති ජනතාවගේ හදවත් තුළ සනිටුහන් කිරීමයි. ඒ සඳහා මේ උතුම් ධර්ම දේශනාව, ධර්ම සජ්ජායනාව, ධර්ම යාගය හේතු උපනිශ්‍රය වේවා කියලා ප්‍රාර්ථනා කරමින් පෙළහරකින් බොහොම ශ්‍රද්ධාවෙන් ගෞරවයෙන් වඩම්මා තැන්පත් කරන්නට යෙදුණු ଔෂධ, දැහැත්, බෙහෙත්, ගිලන්පස, එවැගේම මල් පහන් සුවඳ දුම් ආදිය, සුගත චීවර, එවැගේම ජල සාටකය, එවැගේම ඔබට මේ වම් පසින් දකින්නට ලැබෙන මිනි පළඟ, මේ සියලුම පූජාවන් භාග්‍යවත් වූ අරහත් වූ දස බලධාරී වූ ඔබෙත් මගෙත් ශාස්තෘවරයාණන් වහන්සේ උදෙසාම පූජා කරමු, පූජා වේවා කියලා ප්‍රාර්ථනාවන් ඇති කරගමු. පින්වත්නි, මම මේ සතියක පමණ කාලයක් කොළඹ නතර වෙලා හැම දවසකම රාත්‍රී කාලේ මේ සෑරජානන් වහන්සේ ළඟට ඇවිල්ලා මල් දෝතක් අරගෙන තුන් වටයක් භාග්‍යවතුන් වහන්සේ ප්‍රදක්ෂිනා කරලා මම ප්‍රාර්ථනා කළේ මේ සද්ධර්මය මටත්, ඒ වගේම දුක් විඳින බොහෝ අපේ ආදරණීය බෞද්ධයින්ටත් දරා ගන්න ලැබේවා කියලා. පින්වත්නි, එතෙන්දී මේ සෑය වටා ප්‍රදක්ෂිනා කරද්දී මට නිතරම මෙනෙහි වුණ කාරණාවක් තමයි, ලෝක සත්වයා දුකට ඇලෙන්න, දුකට වෙලෙන්න ප්‍රධාන හේතුව සක්කාය දෘෂ්ටිය. සක්කාය දෘෂ්ටිය ඇති වෙන්න ප්‍රධාන හේතුව පංච උපාදානස්කන්ධයක් ඇති තැනක සත්වයෙක්, පුද්ගලයෙක්, මමෙක්, මගේ කෙනෙක් ආදිය නිර්මාණය කර ගැනීම. භාග්‍යවත් බුදුරජාණන් වහන්සේ විසින් ඒ ප ဋ ාණ ධර්මය තුල දේශනා කළේම හේතුඵල න්‍යාය මිසක් සත්ව පුද්ගල සංඥාව ඇතිවන එක නෙමෙයි. අනාත්ම වූ දේ කෙරෙහි ආත්ම කොට ගන්නා වූ, වරදවා ගන්නා වූ සංඥාව දුරු කර ගන්නටයි අපට ඒ කාරණාවන් භාග්‍යවතුන් වහන්සේ පෙන්වා වදාළේ. පින්වත්නි, මේ ප ဋ ාණය අපි අද සජ්ජායනා කරද්දී මේ පින්වතුන්ට පුළුවන් නම් එක ප්‍රත්‍යක් හරි මෙනෙහි කරන්න, තමන්ගේ සක්කාය දෘෂ්ටිය ගැලවෙන විදියට, ආත්ම සංඥාව කැඩෙන විදියට, ඒක හරිම වටිනවා. මං එක උදාහරණයක් කියලා දීලා, ධර්ම වන්දනාවට කලින්, පූජාවට කලින් එක උදාහරණයක් කියලා දෙන්නම්. ඒක ඔය ඇත්තන්ට වටීවි. හිතන්න මෙහෙම. දැන් ඔය ඇත්තන්ට මාව පේනවනේ. මං ප්‍රශ්නයක් අහනවා. කාටද ස්වාමින් වහන්සේ පෙනුනේ? ඔය ඇත්ත උත්තර දෙනවා. මට ස්වාමීන් වහන්සේව පෙනුණා. එහෙම නැත්නම් මම ස්වාමීන් වහන්සේව දැක්කා කියලා. බුදුරජාණන් වහන්සේ පෙන්නනවා ඕකේ අනිත් පැත්ත. මොකද්ද? වර්ණ රූපයක් විසින් ආරම්මණ ප්‍රත්‍ය ශක්තියෙන් උපකාර කිරීමෙන් චක්ඛු විඤ්ඤාණය උපදින්නේය. එයට රැවටි මම දැක්කායයි සිතන්නේය. ඕක තමයි ඇත්ත. හැබැයි ඇත්ත වුණාට අපට ඇත්ත වෙලා තියෙන්නේ කවරක්ද? තනිකර බොරුවක්. මම දැක්කා, මට කරන්න පුළුවන් දෙයක් නෑ. මම දැක්කා කියලා දැනෙනකොටම, හැඟෙනකොටම ගොඩ නැගෙන්නේ මමත්වය, සක්කාය දෘෂ්ටිය. කවදා හරි ඔබත් මමත් නිවන් දකිනවා නම්, ඒ නිවන් දකින ගමනේදී උදව් වන එකම එක බීජය, වස්තු බීජය තමයි මොකක්ද? අනාත්ම වූ මේ සංඥාව. මෙවැනි වටිනා ධර්ම දේශනා නිර්වාණ ද්වාර YouTube නාලිකාවේ පළ කළ සැනින් නැරඹීමට වීඩියෝ පහළින් ඇති සබ්ස්ක්‍රයිබ් බටන් එක ක්ලික් කරන්න. හොඳයි. පින්වත්නි, එහෙමනම් අපි තේරුම් ගන්න ඕන, අපි අද මේ සජ්ජායනා කරද්දී රූපායතනං චක්ඛු විඤ්ඤාණ ධාතුයා තං සම්පයුත්තකානංච ධම්මානං ආරම්මණ පච්චයේන පච්චයෝ කියනකොට නිකං කියන්නේ නැතුව ඇතුළට ගිහිල්ලා හිත ඇතුළෙන්ම හදවතින්ම මෙනෙහි කරන්න ඕන. අපි හැමදාමත් හිතුවේ මම රූප දැක්කා කියලයි. හැබැයි ඇත්ත එය නොවෙයි. වර්ණ රූපය ආරම්මණ ප්‍රත්‍ය ශක්තියෙන් උපකාර කිරීමෙන් චක්ඛු විඤ්ඤාණයත් එහි තිබෙන්නා වූ චෛතසික සමුදායත් ඇති කරන්නේය කියන හේතුඵල න්‍යාය ප්‍රකට කරගන්න ඕන. මේක කියද්දි සමහර මූණුවල හිනහා යනවා. ඇයි එහෙම සිනහවක් පහළ වෙන්නේ? ඒ අයට වැටහිලා. සමහර අයගේ මූණු තාම එහෙමමයි. ඒ අයට වැටහිලා නෑ. අවබෝධය කෙනකෙනාගේ පච්චත්තං වේදිතබ්බෝ. තම තමන්ගේ මට්ටමටයි තේරෙන්නේ. එහෙමනම් දැන් අපි හැමෝම එකතු වෙලා සම්බුද්ධ වන්දනාව සිද්ධ කරමු. නැවත වතාවක් සාදු නාදයක් පවත්වන්න. මා කීවාට පසු ගාථා කියන්න. නිවේදයාමි සම්බුද්ධං වීතරාගං මහාමුනිං නිමන්තයාමි සුගතං ලෝකජෙට්ඨං නරාසභං. යාවතා භගවා ලෝකේ තිට්ඨෙය්‍ය තව සාසනං තාවතා පතිගණ්හාතු පූජා ලෝකානුකම්පයා. ගන්ධතේලප්පදිත්තේන දීපේන තමදංසිනා තිලෝකදීපං සම්බුද්ධං පූජයාමි තමෝනුදං. හොඳයි, එහෙමනම් අපි ඒ විදියට පූජා කරන්නට යෙදුනේ පහන් 24,000ක් අද මේ සෑරජානන් වහන්සේගේ බාහිර ආරක්ෂක පවුර වටා දල්වනවා. අන්නේ පහන් පූජාවයි ඒ ආකාරයට සිද්ධ කරන්නට යෙදුනේ. එවැගේම සූවිසි ප්‍රත්‍යයන් අරමුණු කරමින් සුවඳ කූරු 24,000ක් පූජා කිරීම සඳහා මේ විදියට කියන්න. සුගන්ධිකාය වදනං අනන්ත ගුණගන්ධිනා සුගන්ධිනාහං ගන්ධේන පූජයාමි තථාගතං. ඒ වගේම වර්ණවත් වූ සුවඳවත් වූ මල් 24,000ක් සූවිසි ප්‍රත්‍යයේ එක් ප්‍රත්‍යයකට මල් දහස බැගින් පූජා කරන්නට යෙදුනා. ඒ වගේම සුවිශේෂී වනමල් පූජාවක් සිදු කරන්නට යෙදුනා. ඒ සියලුම සුගන්ධවත් වූ වර්ණවත් වූ පුෂ්පයෝ මගේ අමා මෑණී ලෝතුරා බුදුරජාණන් වහන්සේගේ අනන්ත ඥානයන් උදෙසා පූජා කරමු, පූජා වේවා කියලා හදවතින්ම කියමු. වන්න ගන්ධ ගුණෝපේතං etaṃ kusumasantatiṃ. Pūjayāmi munindassa sirīpādasaroruhe. Pūjemi buddhaṃ kusumena nena, puññena metena labhāmi mokkhaṃ. Pupphaṃ milāyāti yathā hi dhamme, kāyo tathā yāti vināsabhāvaṃ. ඒ වගේම සූවිසි ප්‍රත්‍යයන් අරමුණු කරමින් ගිලන්පස බඳුන් 240ක් මේ සෑරජානන් වහන්සේගේ ඒ ප්‍රාකාර බැම්ම මත, පේසා වළල්ල මත තැන්පත් කරලා භාග්‍යවතුන් වහන්සේට අලංකාරවත් ප්‍රමාණවත් යුක්ත වූ කැපසරු පරිදි සකසන ලද ඒ ගිලාන පච්චය, ගිලන්පස පූජාව සිද්ධ කරමු. අපි සූවිසි ප්‍රත්‍යයන් අරමුණු කරමින් සිදු කරන නිසා වෙනම ගාථාවක් පට බැඳලා තිබෙනවා. මා කීවාට පසු කියන්න. Paṇītaṃ madhuraṃ suddhaṃ gilānapaccayaṃ imaṃ, ṭhapetvā ahaṃ pūjemi paṭṭhānadhammamuttamaṃ. ඒ උතුම් වූ පට්ඨාන ධර්මය සිහිපත් කරමින් සම්මා සම්බුද්ධ සර්වඥයන් වහන්සේට මේ ගිලන්පස පූජා කරමි, පූජා වේවා කියන අදහසයි එහි ගැබ්වෙන්නේ. ඊළඟට ඖෂධ බඳුන් 240ක පූජාවක් සිදු කරනවා. ඒත් සූවිසි ප්‍රත්‍යයන් අරමුණු කරමින් එක් ප්‍රත්‍යයකට ઔෂධ බඳුන් 10 බැගින් මේ විදිහට කියමු. Āyuṃ vaṇṇabalādiñca dadantaṃ osadhaṃ imaṃ, varadhammassa pūjemi paggahetvāna añjaliṃ. ලෞතුරා බුදුරජාණන් වහන්සේගේ ඒ උතුම් ධර්ම රත්නය අරමුණු කරමින් ඇඟිලි බැඳ මේ උතුම් ઔෂධ පූජා කරමි, පූජා වේවා කියන අදහස තමයි අපි එහි සජ්ජායනා කරන්නට යෙදුනේ. ඒ වගේම බුදුරජාණන් වහන්සේ උදෙසා පට්ඨාන ධර්මය ලිඛිත ඒ ධජ පතාක පූජා කරන්නට යෙදුනා. ඒ ධජ පතාකයෝ පූජා කිරීම සඳහා මේ විදියට කියමු. Pūjetuṃ uttamaṃ dhammaṃ paṭṭhānaṃ pavaraṃ imaṃ, haṭṭho haṭṭhena cittena dhajamāropemi ahaṃ. Dhajaṃ ārōpemi ahaṃ, මම ධජ නංවමි. මොකටද? Haṭṭho haṭṭhena cittena, සතුටු වී, ඒ සතුටු වූ සිතින් යුතුව, paṭṭhāna pavaraṃ imaṃ, මේ පවර වූ ශ්‍රේෂ්ඨ වූ පට්ඨාන ධර්මය උදෙසා මේ උතුම් පූජාව සිදු කරමි කියලයි කීවේ. කංචුක පූජාවක් සිද්ධ කරලා තිබෙනවා. ඔබට බලා ගන්නට පුළුවන් උතුම් වූ සෑරජානන් වහන්සේගේ ඒ ගර්භයට පට්ඨාන ධර්මය ලිඛිත ඒ උදාරතර ෂඩ්වර්ණ රශ්මි මාලාවන්ගෙන් බබලන ඒ ෂඩ්වර්ණයන්ගෙන් යුක්ත කංචුකයක් පළඳලා තිබෙනවා. කංචුක පූජාව සිදු කරමු. Paṭṭhāna dhamma likhitaṃ muttāhi ca alaṅkataṃ, thūpamhi abhiropemi pūjemi kañcukaṃ ahaṃ. මෙහිදී ලෞතුරා බුදුරජාණන් වහන්සේගේ ඒ සූවිසි ප්‍රත්‍යයන් රචනා කොට මේ උතුම් සෑරජානන් වහන්සේ අරබයා අප විසින් කංචුකයක් පූජා කරන ලැබුවා කියලයි එහි අර්ථය වෙන්නේ. ඒ වගේම චතුමදුර පාත්‍රා 24ක් පූජා කරලා තිබෙනවා, ඔබට බලා ගන්නට පුළුවන්කම තිබෙනවා. තමන් අනුමෝදන් වෙමින් පූජාව සිදු කරන්නට ඕන නිසයි මේ විදිහට අපි පැහැදිලි කරලා දෙමින් මේ පින්කම සිද්ධ කරන්නේ. Sugandhaṃ catumadhuraṃ sukataṃ vimalaṃ imaṃ varapaṭṭhānadhammassa pūjemi sādarenahaṃ. Pūjemi sādarena ahaṃ, මම බොහොම ආදරයෙන් පූජා කරමි, varapaṭṭhāna dhammassa, ඒ ශ්‍රේෂ්ඨ වූ ප ဋ ටාන ධර්මයට, sukataṃ, මනාකොට කරන ලද, vimalaṃ, පිරිසිදු වූ, imaṃ catumadhuraṃ, මේ චතුමදුර පූජා කරමි. පින්වත්නි, ඊළඟට සුවඳ කොට්ට 24ක් භාග්‍යවත් බුදුරජාණන් වහන්සේ අරබයා පූජා කරනවා සූවිසි ප්‍රත්‍යයන් අරමුණු කරමින්. පින්වත්නි, එහිදී බොහෝ අය වෙහෙස මහන්සි වෙලා සුවඳ ඇති මල් වියලලා ඒ කොට්ට නිර්මාණය කරලා මාස ගණනක ඉඳලා වෙහෙසිච්ච පින්කමක්. ඒ නිසා හැමෝම අනුමෝදන් වෙමින් පූජා කරන්න, නිකම්ම නිකං ගාථා කියනවා නොවෙයි. Sugatena sudesitaṃ varapaṭṭhānadesanaṃ gandhasīsūpadhānena pūjayāmi sagāravaṃ. Sagāravaṃ, බොහොම ගෞරව සහිතව, gandhasīsūpadhānena, මේ සුගන්ධවත් වූ කොට්ට පූජා කරමි. සුගත චීවර පූජාවක් සිද්ධ කරන්නට යෙදුනා. විනයානුකූලව භාග්‍යවත් බුදුරජාණන් වහන්සේගේ ශරීර ප්‍රමාණයට ගැලපෙන පරිදි, ඒ වගේම ගන්ටි ගන්ටි පාසු අල්ලලා, ජංගේය වාටි, ග්‍රීවේය වාටි අල්ලලා, කඩ කපලා, පඳු පොවලා, භාග්‍යවත් බුදුරජාණන් වහන්සේට කැපසරු පරිදි සුගත චීවරයක් පූජා කරන්නට යෙදුනා, ප්‍රදක්ෂිනා කරන්නට යෙදුනා. ඔය ඇත්තෝ දැක බලා සතුටු වුණා. ඒ සුගත චීවරය ගාථාවන් සජ්ජායනා කරලා පූජා කරමු. Rattaṃ saṃsibbitaṃ saṇhaṃ etaṃ sugatacīvaraṃ thūpamūle ṭhapetvāna pūjemi abhisaddhahaṃ. Thūpamūle ṭhapetvāna, මේ සෑ මුල තබා, pūjemi abhisaddhahaṃ, මහත් වූ ශ්‍රද්ධාවෙන් යුක්තව පූජා කරමි, etaṃ sugatacīvaraṃ, මේ සුගත චීවරය. මේ පින්කමේ විශේෂ පූජාවන් දෙකක් සිද්ධ කරන්නට යෙදුනා. එකක් තමයි මිනි පළඟක් පූජා කරන්නට යෙදුනා. එදා මණියක්කිත නා රජු පූජා කළා වගේ, තැන්පත් කළා වගේ අපි ඒ මිනි පළඟ පූජා කරමු. Gambhīrassa vicittassa suppasannacittena pūjemi varapallaṅkaṃ vicittaratanaṃ. විචිත්‍ර වූ රතනමය වූ මැණික් වලින් සාදන ලද suppasanna cittena ahaṃ, ප්‍රසන්න වූ සිතින් යුතුව මම pūjemi varapallaṅkaṃ, මේ ශ්‍රේෂ්ඨ වූ පල්ලංකය, එහෙම නැත්නම් මේ පුටුව මිනි පළඟ පූජා කරමි. Gambhīrassa vicittassa, ගැඹුරු වූ, ගම්භීර වූ, ශ්‍රේෂ්ඨ වූ, විචිත්‍ර වූ ප ဋ ටාන ධර්මයේ අරභයා කියලයි මෙහි තේරුම. ජල සාටිකයක් පූජා කරනවා භාග්‍යවත් බුදුරජාණන් වහන්සේ නාන කඩය කියලා හඳුන්වපු ඒ ජල සාටිකය තැන්පත් කරලා තමයි එගොඩ කැලණිය සෑය නිර්මාණය කරලා තියෙන්නේ. ඒ පිළිබඳව සිහිපත් කර අපි පූජා කරනවා. Anantanayasaṃyuttaṃ dhammarājena desitaṃ sāṭikāya pūjissaṃ paṭṭhānamuttamaṃ imaṃ. පට්ඨානං උත්තමං ඉමං. ඉමං කියන්නේ මේ උත්තම වූ ප ဋ ාණ ධර්මය සිහිපත් කරමින් ධම්මරාජේන දේසිතං, ඒ ධර්ම රාජයන් වහන්සේ විසින් දේශිත ඒ ප ဋ ාණ සද්ධර්මය මෙනෙහි කරමින් ජල සාටිකයක් පූජා කරමි කියන එකයි එහි අදහස වෙන්නේ. ඉතින් ගාථා කීවට අර්ථ විරහිතව ගාථා කියන ජාතියක් හමුවේ මගේ අභිප්‍රාය වචනයෙන් වචනය කියා දෙමින් මේ ගාථාවන් තේරුම් සහිතව මේ ඇත්තන්ට යමක් වෙන්න, යමක් කරගන්න කියා දීමයි. හැමදාමත් මම ගුරුවරයෙක් ලෙස කටයුතු කරමින් බොහෝ අයට යමක් කියලා දෙන්න උත්සාහ කරන නිසා මේ ටිකත් ඒ විදිහටම කියලා දෙන්නට යෙදුනේ. පින්වත්නි, අපි අද මේ උතුම් පූජාවේ ශ්‍රේෂ්ඨ කොටස අපි ප ဋ ාණ ධර්ම වන්දනාවට කාල වේලාව ප්‍රමාණවත් නොවේ කියලා හිතන නිසා අපි සම්මා සම්බුදුරජාණන් වහන්සේ උදෙසා තැන්පත් කරන ලද ඒ සියලුම පූජාවෝ, විශේෂයෙන්ම අපිට මතක් කරන්නට ඕන විජිනි පතක් පූජා කරන්නට යෙදුනා. ඒ ප ဋ ාණ සූවිසි ප්‍රත්‍යයන් මුද්‍රිත ඒ විජිනි පතද සම්මා සම්බුදුරජාණන් වහන්සේ උදෙසා පූජා කරමි, පූජා වේවා. ඒ වගේම දිස්ත්‍රික් 24කින් ලබාගත්තා වූ පැන් බඳුන් 24ක්. එහි අපේ අරමුණ වුණේ සෑම දිස්ත්‍රික්කයකම ප ဋ ාණ ධර්මය පැතිරේවා කියන අදහස. ඒ වගේම ලංකාවේ සෑම දිස්ත්‍රික්කයකින්ම ප ဋ ාණ ධර්මය දේශනා කරන්න සමත් වූ ස්වාමීන් වහන්සේලා බිහි වේවා, ප ဋ ාණ ධර්මය අගය කරන්නා වූ ස්වාමීන් වහන්සේලා බිහි වේවා කියලා ප්‍රාර්ථනා කරගෙනයි ඒ කරන්නට යෙදුනේ. පින්වත්නි, සමහර පින්කම් කරනකොට සමහර වෙලාවට ගිහි ඇත්තෝ ලක්ෂ ගණන් සහභාගී වුණා. මට මතකයි මහියංගන සෑය ගාව සිදු කරපු පින්කම. එහිදී ලක්ෂ 2කට අධික මිනිස්සු ප්‍රමාණයක් ඇවිදින්න හිටියා. එහිදී අපෙන් මිනිස්සු අහපු කතාවක් තමයි, ස්වාමීන් වහන්සේ, මේ ප ဋ ාණ ධර්මයේ ස්වාමීන් වහන්සේලාට වැඩක් නැද්ද කියලා. ඒකට හේතුව අපේ ස්වාමීන් වහන්සේලාගේ පැමිණීමේ සහභාගීත්වයේ අඩුවක් තිබ්බ නිසා. ඒ නිසා මෙවර සහභාගී වෙලා ඉන්න අපේ පින්වත් ස්වාමීන් වහන්සේලාට පුණ්‍යානුමෝදනා සිද්ධ කරනවා. ඒ වගේම පින්වත් සිල්මෑණිවරුන්ට පුණ්‍යානුමෝදනා සිද්ධ කරනවා. ඔබ වහන්සේලාගේ පැමිණීමම හොඳ ආදර්ශයක් සපයාවි. ඉදිරි සොළොස්මස්ථාන පින්කම් වලදී මේ පින්කම් වගේම බොහෝ ස්වාමීන් වහන්සේලාගෙන් පිරී ඉතිරී යත්වා කියලා අපි ප්‍රාර්ථනාවන් එකතු කරගනිමු. ඒ විදිහට ප්‍රාර්ථනාවන් එකතු කරගනිමින් අපි හැම දෙනාම එකතු වෙලා ප ဋ ාණ සජ්ජායනාව සඳහා සූදානම් වෙමු. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa paṭṭhānadesakassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa paṭṭhānadesakassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa paṭṭhānadesakassa. Vicittamatigambhīramanantanayamanḍitaṃ paṭṭhānaṃ sammasantassa vimalāmitabuddhiyā yassa dehā nikkhamiṃsu subhā chabbannaraṃsiyo nīlapītā rattasetā mañjiṭṭhā ca pabhassarā taṃ lokanāthaṃ sugataṃ dhammañca jinasevitaṃ saṅghaṃ niraṅganaṃ seṭṭhaṃ namāmi sirasādaraṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetu, hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Hetupaccayañāṇena chabbaṇṇaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇa taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Ārammaṇañāṇajāta chabbaṇṇaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati, chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Viriyādhipati, viriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati, cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena. Vīmaṃsādhipati, vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, Te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Adhipatiñāṇasañjāta chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇa taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇa taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇa taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇa taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anantarañāṇasañjāta chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇa taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇa taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Samanantarañāṇajāta chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādāya rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Sahajātañāṇajāta chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Aññamaññañāṇajāta chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādāya rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ Nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Nissayañāṇasañjāta chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Upanissayapaccayo-ti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Upanissayañāṇena chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Purejātañāṇajāta chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātañāṇajāta chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Āsevanañāṇajāta chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo, kammapaccayañāṇena chabbaṇṇaraṃsi bhāsuraṃ. Sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo, vipākañāṇasañjāta chabbaṇṇaraṃsi bhāsuraṃ. Sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Āhārapaccayoti. Kabaḷiṅkāro āhāro, imassa kāyassa āhārapaccayena arūpino āhārā, sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo, āhārañāṇasañjāta chabbaṇṇaraṃsi bhāsuraṃ. Sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Indriyapaccayoti. Cakkhuindriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo, kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena, rūpajīvitindriyaṃ kaṭattārūpānaṃ indriyapaccayena paccayo, arūpino indriyā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo, indriyañāṇasañjāta chabbaṇṇaraṃsi bhāsuraṃ. Sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo, jhānapaccayañāṇena chabbaṇṇaraṃsi bhāsuraṃ. Sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo, maggapaccayañāṇena chabbaṇṇaraṃsi bhāsuraṃ. Sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ sampayuttapaccayena Sampayuttañāṇajāta chabbaṇṇaraṃsi bhāsuraṃ, sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Vippayuttañāṇajāta chabbaṇṇaraṃsi bhāsuraṃ, sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Atthi paccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthi paccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthi paccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthi paccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Mahābhūtā upādāya rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇa taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ mano taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇa taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Atthipaccayañāṇena chabbaṇṇaraṃsi bhāsuraṃ, sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Natthi paccayoti. Samanantaraниruddhā cittacetasikā dhammā, paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayena paccayo, natthi paccayañāṇena chabbaṇṇa raṃsi bhāsuraṃ. Sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā, paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo, vigatañāṇasañjāta chabbaṇṇa raṃsi bhāsuraṃ. Sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādāya rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇa taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Avigatañāṇasañjāta chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ, sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. දෑත් නළලට ගන්න. ප්‍රාර්ථනා කරමු බුද්ධ ශාසනය සුරකිනුවස්. Buddha sāsanaṃ ciraṃ tiṭṭhatu. Buddha sāsanaṃ ciraṃ tiṭṭhatu. Buddha sāsanaṃ ciraṃ tiṭṭhatu. පින්වත්නි, ප ට්ඨාන සජ්ජායනාව සිද්ධ කරලා එක ප්‍රත්‍යයක් හරි කියලා දෙන්න ඕනැයි කියලා මට අදහසක් ඇති වුණා. ඒ නිසා කෙටියෙන් එක ප්‍රත්‍යයක වචන කිහිපයක් කියන්නම් අප ගුරු දේවෝත්තමයන් වහන්සේ ධර්මාසනාරූಢ වෙනකම්. පින්වත්නි, නිස්සය ප්‍රත්‍ය පිළිබඳව වචන කිහිපයක් කියලා දෙන්නට මට හිතුණා. පෙළගන්න පොත. නිස්සය ප්‍රත්‍යයේ තිබෙනවා චත්තාරෝ ක්ඛන්ධා අරූපිනෝ අඤ්ඤමඤ්ඤං නිස්සය පච්චයේන පච්චයෝ. හිතන්න මෙහෙම, හදනවා ඔයාලගේ ගෙදර ත්‍රිපෝස ගුලියක්. ත්‍රිපෝස ගුලියට දාන්නේ මොනවද? ත්‍රිපෝස පිටි, සීනි, ලුණුයි, පොළුයි. පොළු කියන්නේ පොළු නෙමෙයි, පොල්. දැන් මේ ටික එකට කලවම් කරලා මිශ්‍රණයක් හැදුවාම කවුරු හරි කෙනෙක් අහනවා සීනි තියෙන්නේ කොහෙද කියලා. ඔය ඇත්තෝ කියනවා පිටි, ලුණු, පොල් මිශ්‍රණයේ සීනි ඇත. එතකොට පිටි, ලුණු, සීනි ටික, පොල් ටික තමයි, පිටි, සීනි, පොල් ටික තමයි ලුණු වලට නිස්සය වෙලා තියෙන්නේ. පැහැදිලි? දැන් මේ ධර්මාසනය හදලා තියෙන්නේ, ධර්මාසනය පවතින්නේ මොකක් මතද? ධර්මාසනය පවතින්නේ මේ භූමිය මතනේ. මේ සෑය හදලා තියෙන්නේ මොකක් මතද? මේ භූමිය මතනේ. එහෙමනම් ඒකට කියනවා භූමිය නිස්සය කරගෙන ගෙය හදා ඇත. ඒකෙම බලන්නකො පින්වත්නි, ඒක ඇතුළෙම තියෙනවා ලස්සන තව ගාථාවක්. මං තැනින් තැන අරගෙන කියන්නේ ඔයාලට තේරුම් කරලා දෙන්න ඕන නිසා. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇa dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. ඒ කියන්නේ ඇස නිස්සය කොටගෙන තමයි, ඇස නිස්සය කොටගෙන තමයි මොකද්ද උපදින්නේ? චක්කු විඤ්ඤාණය උපදින්නේ. ඔයත් අහලා තියෙනවද වචන දෙකක්? ආශ්‍රය නිස්සය කියලා. ඇසුරු කොටගෙන, නිසුරු කොටගෙන. එහෙනම් චක්කු ප්‍රසාද රූපයට කියනවා චක්ඛායතනය කියලා. චක්කු ප්‍රසාද රූපය ඇසුරු කොටගෙන තමයි චක්කු විඤ්ඤාණය උපදින්නේ. එහෙනම් දැන් හොඳට මතක තියාගන්න, බුදුහාමුදුරුවෝ කියලා දෙනවා cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇa dhātuyā. එහෙනම් චක්කු විඤ්ඤාණ ධාතුව උපදින්න උදව් කළේ කවුද? චක්කු ප්‍රසාද රූපය. උදව් කරපු ආකාරය, ප්‍රත්‍ය ශක්තිය මොකද්ද? මොකද්ද? නිස්සය ප්‍රත්‍ය. හොඳයි. ගොඩක් වෙලා ගන්න බෑ. මේ කැලණියනේ. කැලණිය කිව්වහම නාගයින්ට හරි සම්බන්ධතාවයක් තියෙන තැනක්නේ. ඒ නිසා නාගයෝ ගැනත් පොඩි වචනයක් කියලා දෙන්න ඕන, සමාජයේ බොහොම මුලාවක ඉන්න. මේ නාගයෝ කියලා කිව්වහම බොහෝ අය හිතාගෙන ඉන්නවා නාගයෝ කියන්නේ කවුරු කියලාද? මනුස්ස කුලයක් කියලා, නාග ගෝත්‍රිකයෝ කියලා. ඔටුන්නක් නළලේ තියෙන, නයිපෙනයක් නළලේ ගැට ගහගත්ත මිනිස්සු පිරිසක් තමයි මණියක්කිත නාග රජ්ජුරුවෝ, ඒ වගේම චූලෝදර මහෝදර නාගයෝ කියන්නේ මිනිස්සු කොටසක් කියලා මිත්‍යා මතයක් කවුද කියන්නේ? හාමුදුරුවරුත් කියනවා. මහාචාර්ය ආචාර්යවරුත් දේශනා කරනවා. එසා ඒක තනිකරම වැරදි. හොඳට මතක තබා ගන්න ඕන. විනය පිටකේ මහා වග්ග පාළියේ වේරංජ කාණ්ඩ වර්ණනාවේ අට්ඨ කතාවේ සඳහන් කරනවා පැහැදිලිවම, බුදුරජාණන් වහන්සේගේ අනුත්තර පුරිස ධම්ම සාරථි ගුණය ගැන කතා කරද්දී මොනවද? බුදුරජාණන් වහන්සේට දමනය කරන්න පුළුවන් තිරිසන් පුරුෂයෝද, මනුස්ස පුරුෂයෝද, අමනුස්ස පුරුෂයෝද ඇත්තේය. ඒ අතරින් චූලෝදර මහෝදර යනු තිරච්ඡාන පුරුෂයෝය කියලා පැහැදිලිව තියෙනවා. පින්වත්නි, චූලෝදර මහෝදර කියන අයත් ඒ වගේම කල්පනා කරන්න, කැලණියේ හිටපු මණියක්ඛිත නා රජ්ජුරුවොත් කියන්නේ කවුද? හොඳට මතක තියාගන්න ඕන. චූලෝදර මහෝදර කියලා කියන්නේ මාමලා බෑනලා. 100 කෙනෙක් හිටියා. නාගලෝකේ ඉන්නේ දියපත්ලේ. දියපත්ලේ, ජලපත්ලේ හිටපු මේ නාගයන්ගේ 100ක්, එයාගේ පුතාලා දෙන්නයි දුවෙක් හිටියා. පුතාලා දෙන්න තමයි මහෝදරයි, අනිත් එක්කෙනා කවුද? මහෝදරගේ නංගි මණියක්ඛිතයි. මහෝදරයි මණියක්ඛිතයි සහෝදරයෝ. දැන් මහෝදරටයි තමන්ගේ සහෝදරියටයි සීයා නැත්නම් තාත්තා විසින් පුටුවක්, මැණික් පුටුවක් බෙදලා දෙන්න ගියා. ඒ වෙලාවේ අර්බුදයක් ඇති වුණා. අම්මගේ පැත්ත ගත්ත පුතා චූලෝදර මාමත් එක්ක රණ්ඩුවක් ඇති කරගත්තා. ඒ කවුද? පැහැදිලිවම අමනුස්ස ලෝකේ නැත්නම් තිරිසන් ලෝකේ ඉන්න නාගයෝ. දීර්ඝ විස්තරයක් කතා කරන්න බෑ පින්වත්නි, කාල වේලාව නිසා. හැබැයි ඔයගොල්ලෝ බලන්න, ඒරකපත්ත නාගරාජයා කියන්නේ කවුද? ඒ වගේම මුචලින්ද නාගරාජයා කියන්නේ කවුද? නාග රජවරු මිසක් මිනිස්සයෝ නෙවෙයි. හැම දෙනාටම තෙරුවන් සතු අනන්ත ගුණ බලයෙන් සියලු යහපත අභිවෘද්ධිය සැලසේවා කියලා ආශිර්වාද කරමින් ඒ දේශනාව හමාර කරනවා. හැම දෙනාටම ප ဋ ාණ ධර්මයේ පිහිටයි.